Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabiyallah. Allahumma ighfir lana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, limpahkanlah kepada kami rahmat kasih sayang-Mu. Terimalah ya Allah taubat kami. Sesungguhnya Engkau zat yang maha menerima taubat dan mengampunkan dosa-dosa hamba-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami, sucikan dan bersihkanlah hati-hati kami daripada sifat nifak. Jaga dan pelihara lidah-lidah kami daripada bercakap bohong dan tidak jujur. Ya Allah, ya Tuhan kami, lindungi dan pelihara amal ibadah kami daripada sifat riya, sum'ah, dan ujub. Jaga dan pelihara pandangan mata kami daripada pandangan khianat. Selamatkanlah ya Allah iman dan agama kami, sehingga kami berjumpa denganmu kelak dalam keadaan radiyah, mardiyah. Amin ya rabbal alamin. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dengan melafazkan basmalah bismillahirrahmanirrahim, kita akan mulakan kajian tadabbur kita pagi hari ini. Untuk menzahirkan rasa syukur kita pada Allah, mari kita lafazkan hamdalah. Alhamdulillahi wa rabbil alamin. Dan bagi menzahirkan rasa cinta kita yang paling dalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sering-seringlah kita
mengucapkan salawat dan salam yang sempurna ke atas baginda. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabi Allah. Jamaah rahimahumullah, saudara-saudaraku seiman dan seagama. Mari kita teruskan siri kajian kita Surah Yusuf. Dan pada siri yang lepas kita telah kaji ayat yang ke-66. Ayat yang menceritakan tentang kejayaan adik-beradik Nabi Yusuf atau anak-anak Nabi Yakub merayu ayahnya Yakub untuk beliau mengizinkan dan membenarkan adik mereka, Bunyamin, saudara Yusuf, untuk pergi bersama mereka ke Mesir lain kali jika mereka perlukan semula bantuan daripada kerajaan Mesir saat itu. Dan akhirnya Nabi Yakub mengizinkannya karena memang tidak ada pilihan yang lain. Istilahnya Nabi Yakub sudah tidak ada pilihan yang lain. Innama fa'ala dzalik, sesungguhnya Nabi Yakub melakukan itu, mengizinkan itu setelah anak-anaknya memberikan ikrar, janji bahwa mereka tidak akan mensia-siakan kepercayaan ayahnya untuk kali yang kedua ini. Dan setelah Nabi Yakub menyerahkan segala urusannya, nasib anaknya kepada pelindungan Allah semata-mata, li'annahu lam yajid buddan min ba'dihim. Nabi Yakub tidak ada pilihan kecuali mesti mengizinkan, membenarkan Bunyamin ikut mereka. Pasal apa? Ya, untuk mendapatkan bahan makanan yang mereka amat perlukan. Nabi Yakub dihadapkan pada dua pilihan yang memang tidak mudah. Pilihan pertama, mengizinkan Bunyamin ikut rombongan anak-anak mereka Mesir. Tapi apakah Bunyamin nanti akan selamat balik? Sedangkan dahulu mereka berjanji nak jaga Yusuf, pun Yusuf hilang hingga hari itu. Tentu Nabi Yakub tidak mau kehilangan anaknya kali kedua. Pilihan kedua, mereka perlukan makanan. Bila tak makan, mati. Kemarau masih berpanjangan. Menanam tidak boleh. Belum mampu. Maka saat itulah diizinkan. Subhanallah. Ini yang berlaku. Walau bagaimanapun, akhirnya Nabi Yakub masih juga berusaha, berikhtiar, walaupun telah memberi izin pada anak-anaknya, membawa Bunyamin pergi ke Mesir. Apa pesanan terakhir Nabi Yakub ketika anaknya pada kesempatan yang lain pergi ke Mesir 11 orang untuk mendapatkan
bantuan makanan, ayat 67. Mari kita pelajari sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. Waqala, dan telah berkatalah Nabi Yaqub, ya baniya, wahai anak-anakku. Semuanya ada 11 orang rombongan nak meninggalkan Kanaan pergi Mesir untuk mendapatkan bantuan makanan. Pesanan Nabi Yaqub, wahai anak-anakku, nanti bila kamu sampai ke Mesir, la tadkhulu min babi wahid. Kamu janganlah masuk dari satu pintu, satu gerbang. Jangan rombongan 11 orang secara berjamaah. Lalu satu pintu serentak, jangan. Wadkhulu min abwabim mutafarriqah. Dan masuklah kamu ke Mesir dari pintu yang berlainan. Satu melalui pintu sini, yang sebagai pintu sana. Apa maknanya? Nanti kita jelaskan. Dan aku lakukan, aku pesankan ini pada kamu, wa ma ughni ankum minallahi min syai'. Namun demikian, aku tidak dapat melepaskan kamu barang sedikit pun daripada takdir Allah. Maknanya, walaupun aku telah menasihati kamu seperti ini, kamu telah berusaha sebagaimana aku nasihatkan, tapi jika Allah menghendaki lain, yang berlaku kehendak Allah. Kita hanya berikhtiar. Kita ikhtiar untuk mendapatkan apa yang kita mau. Kita berikhtiar untuk kita selamat. Tapi sehebat manapun kita berikhtiar untuk mendapatkan apa yang kita nak, jika Allah menghendaki lain, kita tak boleh buat apa. Sebab yang berlaku nanti, yang menimpa kamu, menimpa kita, kamu selamat atau tidak, kamu berjaya atau tidak, dapat makanan atau tidak, dapat kembali dengan sejahtera atau tidak, 100% di bawah kuasa Allah. Lil hukmu illa lillah. Pasal apa? Idil hukmu illa lillah. Tiadalah keputusan untuk menetapkan sesuatu, melainkan lillah. Itu hak Allah semata-mata. Nah, ini nanti kita jelaskan. Walau bagaimanapun, sebagai hambanya yang lemah seperti kita, Nabi Yaqub merasa dirinya sangat lemah walaupun Nabi. Kita tetap wajib berikhtiar dalam kadar yang paling maksimum. Lepas itu tawakkaltu, alaihi tawakkaltu. Kita serahkan keputusannya kepada Allah. Ke atasnya kita bertawakal. Kita jadikan Allah sebagai wakil, pelindung, penentu, pemberi keputusan. Menentukan hasil ikhtiar kita 100% di tangannya.
Dan bukan kita saja yang wajib bertawakal. Tapi wa alaihi falyatawakkalil mutawakkilun. Dan ke atasnya juga. Kepada Allah jualah semua orang yang hendak bertawakal, hendaklah bertawakal. Masya Allah. Ini maksud secara umum ayat ini. Jamaah sekalian, saya ingin sampaikan dahulu tentang rahsia sebagaimana yang disampaikan, yang difahami oleh para ulama tafsir. Kenapa Nabi Yakub kata nasihat pada anaknya, nanti bila kamu sampai ke Mesir, nak masuk ya kawasan kerajaan dari Mesir lah, kamu jangan rombongan ramai-ramai 11 orang masuk melalui satu pintu dalam masa yang sama. Jangan. Tapi kamu bagi-bagilah, yang sini masuk pintu ini 2 orang, yang sana 3 orang ke apa. Pintu yang berbeza-beza. Pada masa yang berbeza-beza. Pada masa yang berlainan. Karena di situ dinyatakan, jamaah sekalian, dia menyatakan pintu gerbang nak masuk kerajaan istana Mesir waktu itu ada 4 pintu. Yang sebagian masuk lalu sini, gerbang A, gerbang B, dan seterusnya, dan seterusnya. Apa tujuannya? Sampaikan dahulu apa kata mufassir. Imam As-Sa'di dalam tafsirnya berkata begini. Tumma lamma arsalahu ma'ahum wassahum. Kemudian tatkala Nabi Yakub membenarkan Bunyamin pergi bersama anak-anak yang lain, Nabi Yakub berwasiat kepada mereka, idza hum qadimu Misra, abida nanti mereka telah sampai di Mesir, nak masuk kawasan istana lah dalam bahasa mudahnya. La tadkhulu min babin wahid wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Anak-anakku, kamu nanti jangan masuk melalui satu pintu nak ya. 11 orang rombongan dalam masa yang sama, ramai-ramai masuk melalui satu pintu, jangan. Masuklah melalui pintu yang berbeza dalam masa yang berbeza. Apa alasannya? Apa rahsianya? Kata Imam As-Sa'di, dzalika annahu khafa alaihimul ain. Nabi Yakub khawatir, takut, mengkhawatirkan keselamatan mereka daripada musibah al-ain. Ain itu jamaskan makna asalnya jadi pandangan mata lah. Tapi sebenarnya dalam bahasa agama al-ain di sini banyak penyakit ain, maknanya ya itu sabit ya. Penyakit ain ini yakni penyakit yang disebabkan oleh pandangan mata yang disertai rasa iri atau takjub terhadap apa yang atau siapa yang dipandang. Contoh, ada orang yang iri kepada kita, dengki. Lalu dengan kedengkiannya itu dia ekspresikan menenung-tenung kita. Tenungan mata orang yang dengki pada kita. Pandangan orang yang sangat dengki pada kita. Itu boleh menimbulkan madarat pada kita yang jadi sasarannya. Ini namanya ain. Ain itu mata. Ya, boleh beri pengaruh. Dan itu benar adanya. Nanti saya tunjukkan ayat-ayat. Kalau kamu nanti masuk oleh satu pintu dan kamu ni 11 orang. Dan yang lain, adik-beradik ini semuanya orang yang lawa-lawa. Sempurna. Penampilannya tentu berbeza dengan orang Mesir. Karena berlainan daerah. Jika nanti ada orang curiga,
Ini orang mana nih? Dengki pula. Lalu mereka pandang mereka dengan penuh kedengkian. Atau mungkin memandang mereka penuh dengan rasa sayang. Maka ia akan memberikan kesan, akan berikan dampak kepada yang jadi sasaran. Jika yang memandang ini penuh dengan kedengkian, maka yang jadi sasarannya pun akan mendapatkan kesan madarat. Jika yang memandang orang yang soleh, ini baik, kata orang sangat soleh, hatinya suci. Hatinya suci, orang soleh, pandang kita dengan penuh kasih sayang, itu akan memberi manfaat. Ya, Mas. Rasa cinta orang yang baik, lalu tenung kita dengan doa yang sangat-sangat penuh dengan kasih sayang, itu akan memberikan dampak positif bagi yang dipandang. Ini al-ain. Jadi Nabi Yakub khawatir nanti orang Mesir melakukan ini kepada. Sebab itu, kalau melalui banyak pintu, nanti kamu tidak akan menarik perhatian orang untuk memperhatikan kamu. Karena kamu masuk sana sikit, sini sikit. Ini rombongan 11 orang. Ini pasti akan menarik perhatian orang. Jangan lakukan itu, nak. Ya, likathrotihim, karena jumlah mereka yang ramai, 11 orang dalam satu masa. Wabahai mandorihim, dan keindahan, kecantikan, kehebatan penampilan mereka. Apalagi mereka ini bukan orang lain. 11 orang itu anak dari kepada seorang ayah. Jadi mirip-mirip lah. Jadi kanu khofalimul ain. Saya itu Nabi Yakub takut mereka akan tertimpa madarat akibat pandangan orang yang dengki. Li'annahum kanu tahu jamalan wa quwatan wa imtidada qa'imah. Karena anak Yakub ini oleh Allah diberi anugerah keindahan, kecantikan, kehandsoman, kesempurnaan fisikal mereka. Fa'amarahum ayatafarraqu fi duhulihim. Nabi Yakub berpesan agar mereka berpisah. Melalui banyak pintu. Li'alla yusabu bil aini. Agar mereka tidak menjadi sasaran ain, pandangan orang yang dengki. Fa'inal aina hakun, karena memang pandangan mata orang dengki, atau pandangan orang yang sangat suka pada kita, itu memberikan dampak kepada sasarannya. Ini jelas. Baik. Sabda Nabi dalam hadis Bukhari dan Muslim. Ya, ain, saya sekali, ain itu penyakit ataupun kesan yang dirasai oleh seseorang, sama ada kesan yang positif atau yang negatif, akibat pandangan disebabkan oleh pandangan orang yang dengki pada kita, atau orang yang takjub pada kita, ada orang yang sangat sayang kepada kita. Jika orang dengki pada kita dengan penuh kedengkiannya, merenung kita, itu akan memberikan dampak negatif kepada kita yang jadi sasaran. Jika orang yang soleh, yang baik hati, yang sangat suka pada kita, menenung kita, menghadapkan kebaikan kepada kita, lalu tenang, belum pun cakap, ia akan memberikan kesan positif. Itu nama ain. Dan Nabi bersabda dalam hadis Bukhari Muslim daripada Abi Hurairah, al-ainu haqqun. Itu hadis Bukhari Muslim. Ain itu adalah benar adanya. Benar adanya. Bahkan dalam hadis Muslim daripada Ibnu Abbas, al-ainu haqqun. Ain itu adalah benar adanya. Walau kana syai'un sabaqal qadar, sabaqathul ain. Wa idza stusiltum fagsilu. Ain itu hak.
benar adanya. Jika ada sesuatu yang dapat menjangkau, mendahului qadar, maka ainlah yang dapat mendahulunya. Allahu Akbar. Kalaulah ada sesuatu yang boleh mendahului qada Allah, ain itu boleh mendahului. Tapi kan tidak ada, ya. Nabi kata kalau ada qada Allah menimpa kita, kalau ada sesuatu yang boleh mendahului qada Allah, ain lah. Begitu kuatnya ain. Walaupun dampak ain kepada objeknya, itu pun termasuk takdir Allah sebetulnya, ya. Jika diminta kepada kamu untuk mandi, maka mandilah. Artinya, jika orang itu terkena dampak ain, kan pandang orang tadi, kalau orang suruh mandi, ya mandilah. Mandilah. Itu hadis sahih. Hadis sahih. Bahkan Imam An-Nawawi ketika memberi syarah hadis Muslim ini, yang kedua tadi hadis riwayat Muslim, dalam syarah Muslim An-Nawawi, beliau berkata, pada hadis terdapat isbat keimanan pada takdir Allah Subhanahu wa taala dan benarnya perkara ain atau penyakit ain. Hadis itu mewajibkan kita meyakini adanya takdir Allah dan juga menetapkan adanya atau benarnya ada ain, penyakit ain. Dan bahwa ia sangat berbahaya. Itu kata Imam Nawawi dalam syarah Muslim. Al-Hafiz Ibnu Hajar Asqalani dalam Fathul Bari, beliau berkata, maknanya ialah orang yang ditimpa penyakit kerana sesuatu yang telah Allah tetapkan. Ketika seseorang memandangnya, orang tertimpa penyakit. Penyakit itu Allah telah tetapkan. Ketika ada orang dengki memandangnya, dan itu termasuk takdir Allah juga, ya. Hakikatnya ia terjadi dengan takdir Allah juga, yang telah ditetapkan Allah sebelumnya, bukan kerana sesuatu yang baru saja yang diciptakan oleh orang memandang tersebut. Artinya, dalam hadis Nabi tadi kan, kalaulah ada sesuatu yang boleh mengalahkan qada Allah, yang boleh mendahului qada Allah, ainlah yang mendahulunya. Tapi kan tidak mungkin. Nabi beritahu kita betapa bahayanya sebenarnya ain itu. Itu al-ainu haqqun. Dan itu sebenarnya ada di dalam Al-Quran pun. Dalam Al-Quran pun sudah disebut, sudah disinggung oleh Allah tentang ain ini. Coba Jamal lihat surah Al-Qalam ayat 51. Coba lihat surah Al-Qalam ayat 51. Sudah, ya? Dalam surah Al-Qalam ayat 51, Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa iyyakadul ladzina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim. Tengok. Wa iyyakadul ladzina kafaru, dan sungguh, ini itu in taukid, ya, karena belakang ada lam. Dan sesungguhnya orang-orang kafir itu yakadu, hampir-hampir. Nah, yakadu orang kafir la likunaka, dapat menggelincirkan, menjatuhkan kamu, memesongkan kamu. Bi absorihim, dengan pandangan mereka yang penuh dengan permusuhan dan kebencian. Orang kafir sangat benci kepada Rasulullah. Betul. Orang kafir sangat kuat permusuhannya kepada Nabi. Betul.
ekspresi kebencian mereka pada Nabi ini bukan sekadar mereka terjemahkan melalui perbuatan-perbuatan, tapi setiap nampak Nabi, jangan melihat Nabi, atau mungkin terbayang Nabi, kebenciannya berkobar-kobar. Sehingga Allah kata, pandangan kebencian, permusuhan orang-orang kepadamu Muhammad hampir sahaja menjatuhkan mulijan kamu. Ayat ini berkaitan dengan ain tadilah. Situ hati-hati. Kalau ada orang pandang kita tenung, mata dia, ya sudah, palingkan dia muka kita. Jangan lawan tenung balik. Dia jelas orang itu penuh dengan kecurigaan, penuh dengan kebencian, penuh dengan sifat niat yang tidak baik. Pandang kita ikut, janganlah ya, palingkan muka. Bahaya. Al-ainu haqqun. Nah, sebab itulah kata Imam Sa'di, Nabi Yaqub, berpahaman Imam Sa'di ya, kalau kamu nanti masuk ramai-ramai sebelah orang, melalui satu pintu dalam masa yang sama, ini pasti akan menarik perhatian orang di Mesir. Dan tidak semua orang itu suka kamu. Ada yang benci, ada yang curiga. Bagaimana kalau yang pandang kamu itu semua orang yang curiga, yang punya dia tak baik? Tenung ada 5 orang. Bahaya. Jadi, nih, apa rahasia dia. Dan jelas ya, tadi kan, al-ainu haqqun. Ain itu adalah benar. Sehingga Rasul SAW pun, jamaah sekalian, dalam satu hadis, riwayat Imam An-Nasai, riwayat Abu Daud, Ibnu Majah, Turmuzi, ada 4 ya, An-Nasai, Abu Daud, Ibnu Majah, Turmuzi, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, Nabi pernah menjampi. Saya gunakan istilah menjampi ya, supaya ya lebih mudah dipahami. Walaupun bahasa Arab dipanggil ruqyah. Ruqyah. Menjampi lah bahasa Melawinya. Tapi jampi yang sunnah. Siapa yang Nabi bacakan jampi? Siapa yang Nabi bacakan mantra? Mantra yang sunni ya. Kedua cucu baginda Al-Hasan wal Husain. Nabi pernah pohonkan pelindungan kepada Allah. Daripada apa? Salah satu daripada ain. Pandangan kebencian orang kepadanya. Jangan sampai orang yang benci, pandangan orang yang benci padanya menimbulkan mador. Menyebabkan ada mador padanya. Apa Nabi kata? U'idukuma bikalimatillahi tammah. Tolong ya, ini diamalkan ya. Nak keluar mungkin, jalan, pak orang ramai, nak pergi luar negeri, nak pergi ke mana-mana ke tempat orang ramai lah. Ya kalau di rumah mungkin tak ada orang pandang kita. Tapi kalau sudah di luar, apalagi penampilan kita ini menarik orang. Karena kita lain. Contoh mudah. Muka kita, muka orang Melayu. Pakainya pakai orang Melayu. Warna kulitnya warna orang Melayu. Kita berada di tengah-tengah kata masyarakat Afrika. Fisikanya berbeza, rupa berbeza, pakaian berbeza. Pasti kita akan menarik perhatian orang. Kalau kita berada dengan mereka, pasti semua tonton pada kita. Ya, kalau yang pandang kita itu semuanya suka. Kalau mereka tak suka kita, ini orang mana nih, orang asing ini. Patut kita curiga. Macam mana? Jadi kemungkinan itu sentiasa ada, kemudian sentiasa ada. Tolong amalkan doa Nabi ini. Kalau untuk orang lain Nabi doakan untuk Hasan ya. Kalau untuk kita ya kita sendirilah. A'udhu. Kalau kita a'udhu. Ya Allah, aku berlindung. A'udhu. Nabi kata, "Idukuma, aku mintakan perlindungan bagi kamu wahai Hasan dan Husain bi kalimatillahi tammah."
dengan kalimat Allah yang sempurna. Daripada apa? Min kulli syaitonin wahamah. Daripada syaitan. Wahamah. Dan binatang yang berbisa. Sama ada kala jengking ke, ular tedung ke, nyamuk Aedes ke. Ya, itu Rasulullah. Ya Allah, aku pohon pelindunganmu ya Allah kepada kedua cucuku ini. Lindungi dia ya Allah daripada syaitan. Lindungi dia. Jangan benarkan syaitan menimbulkan madarat pada kedua cucuku ini. Dan aku pohonkan pelindungan padamu ya Allah, lindungi kedua cucuku ini daripada binatang-binatang yang berbisa. Sama sengatan lebah ke, patukan ular ke, sengatan kalajengking ke, gigitan nyamuk Aedes ke. Masya Allah. Apalagi? Wa min syarri kulli ainin lamah. Dan aku berlindung kepadamu ya Allah dari pandangan mata orang-orang yang dengki kepadanya. Allahu Akbar. Ini ruqyah Nabi. Ini mantra yang dibaca oleh Nabi untuk kedua cucunya. Ya Allah, aku pohonkan pelindungan untuk kedua cucuku ini daripada gangguan setan, daripada madarat binatang yang berbisa apa sajalah, dan juga daripada pandangan kedengki, pandangan kedengkian mata orang yang kedengkian mata yang mendengkinya. Kemudian Nabi bersabda, "Kana abukum yu'awwidhu bihima Ismail wa Ishaq." Ya, aku pohonkan perlindungan pada Allah bagi kedua cucuku ini. Kerana apa? Dulu ayah kita, namanya Ibrahim, itu pun Nabi Ibrahim memohonkan perlindungan kepada Allah. Buat siapa? Kedua anaknya. Ismail dan Ishak. Ya. Nabi Ibrahim pun mohon perlindungan pada Allah. Ya Allah, lindungilah anakku Ismail. Lindungilah anakku Ishak. Daripada setan. Daripada gangguan binatang-binatang yang berbisa. Pandangan orang yang tak suka. Ya. Kalau untuk diri kita, a'udzu bikalimatillahi tammah. Itu kalau untuk kita. A'udzu bikalimatillahi tammah min kulli syaitonin wahamah wa min syarri kulli ainin lamah. Amalkan. Maklumkan kita ini tak mungkin terlepas daripada bergaul berada di tengah-tengah orang. Di pasar raya, di situ, dalam negeri, luar negeri. Dan ingat, tidak semua orang suka kita. Kalau yang pandang kita dengan pandangan kasih sayang, yang sentiasa berbuat baik sangka, memohonkan kebaikan kepada Allah buat kita, alhamdulillah. Ada orang pandang kita penuh dengan kasih sayang. Orang itu orang yang soleh. Doanya, ya seringkali dimakbulkan oleh Allah. Lalu senyap-senyap tanpa kita ketahui sambil mengundang kita mohon kepada Allah agar Allah berikan kebaikan kepada kita. Alhamdulillah. Allah kabulkan. Dan ia akan memberikan manfaat bagi kita. Dia doa untuk kita tanpa kita ketahui. Masya Allah. Ya, itu kata Imam As-Sa'di, kenapa Nabi Yakub pesan pada anaknya agar tidak masuk melalui satu pintu ramai-ramai dalam masa yang sama. Khawatir akan madarat
ain. Hadisnya ada, ain itu hak, Qur'annya pun ada. Dan Rasulullah SAW sendiri pun dalam hadis Muslim, daripada Ubadah bin Samit, saya tambahkan, saya baca lagi satu hadis Nabi. Ubadah bin Samit. Dia berkata, dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Suatu hari, aku masuk menjumpai Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fi awalin nahar. Di awal siang. Pagilah. Fara'aituhu syadidal wajah. Waktu itu aku dapati Nabi, ya kurang sehat lah. Tidak sehat. Macam mengeluh, ya badannya kurang sehat. Aku jumpai Nabi pagi-pagi, tak sehat. Tuma'utu ilaihi akhirun nahar. Kemudian aku datang semula. Menziarah Nabi semula. Kata Ubadah bin Samit, petang harinya. Nah, hari aku jumpa Nabi kan. Pagi tadi aku lihat Nabi tak sihat lah dan nampak tak selesa, sakit. Tengok semula. Ziarah semula. Fara'aituhu mu'afan. Alhamdulillah aku dapati Nabi sehat walafiat petang hari. Pagi tadi sakit. Petang hari sehat. Nampak Nabi belum pergi klinik pun. Lagi pula masa itu mana ada klinik. Belum pergi hospital. Petang hari sehat. Melihat Ubadah bin Samit agak heran. Begitu pantas, begitu cepat Nabi sembuh dari penyakitnya. Walaupun belum berobat. Nabi terus memberitahu pada Ubadah. Ubadah, inna Jibril alaihi salam atani faraqani. Ubadah, tadi Jibril datang melawat aku. Tadi Jibril datang menziarahi aku, tengok aku. Faraqani, lalu dia membaca ruqyah, baca mantra, bacakan jampi ke atas aku, woi. Ubadah, jampi yang dibaca oleh Jibril, mantra yang dibaca oleh Jibril pada aku tadi, begini bunyinya, Bismillahi urqiq, dengan nama Allah aku jampi engkau, wahai Rasulullah, min kulli syai'in yu'dik, daripada segala sesuatu yang membuat engkau sakit, yang menyakiti engkau. Kau sakit kan? Aku pohonkan ruqyah. Ruqyah engkau dengan nama Allah. Daripada penyakit yang kau alami Muhammad. Min syarri kulli nafsin. Dan aku ruqyah engkau, wahai Muhammad, daripada kejahatan segala nafsu manusia. Atau orang lah. Awainin hasidin. Tengok. Dan aku jampi engkau, wahai Muhammad, daripada pandangan mata orang yang dengki. Ini bermakna pandangan orang yang dengki itu memberikan impak negatif kepada yang jadi mangsanya. Allahu yasfiq. Allah akan sembuhkan engkau, wahai Muhammad. Bismillahi urqiq. Dengan nama Allah aku jampi engkau. Hadis riwayat Muslim. Jadi, sama ada ruqyah seperti ini. Kita amalkan untuk melindungi kita daripada musibah yang mungkin akan menimpa kita, agar dia tak jadi menimpa kita. Ataupun ruqyah seperti ini kita jadikan penawar, penyembuh. Bila musibah, penyakit itu telah menimpa kita. Kita sudah menjadi mangsa ain orang baca ini. Atau kita tak nak menjadi mangsa ain orang, kita baca ini.
amalkan. Ya, tak perlu modal, tak perlu biaya, hanya diamal dan yakin. Bila kita amal, tolong pahami maknanya dan yakin. Apalagi kita kata Bismillahi, dengan nama Allah. Atau tadi, a'udzu bikalimatillahi tammah. Yakinkan itu. Ini. Jadi, Nabi Yakub khawatir anak-anak akan menjadi mangsa ain. Mangsa ain. Dan itu kata Imam Asadi, juga kata Said Tontowi, Muhammad Santawi dalam tafsirnya Al-Wasit. Dalam Al-Wasit. Karena apa namanya? Ya, kanat abwabu Misra fi dzalika waqti arba'atu abin. Istana lah kalau dalam bahasa muda. Mesir itu ada 4 pintu gerbang. Min intronya ada 4. Jadi jangan masuk satu, mulai satu. Ada 4. Dan alasannya itu tadi. Ya, yakni sama. Mufassirun kepada itu. Dzaqarul mufassirun. Mufassir telah menyebut yang kesemuanya majoritinya dia kata nahahum adul min baban hadran min isabatil ain au minal hasad. Karena Nabi Yakub khawatir mereka akan menjadi mangsa kejahatan orang yang dengki dengan pandangan mata yang penuh dengan kedengki ini. Fa innahum kanu dawi jamalin wa syaratin hasanah. Karena mereka ini orang asing, penampilannya berbeza, paras mukanya Allahu Akbar jauh lebih handsome daripada rakyat Mesir waktu itu. Jadi agar ia tidak menarik perhatian orang, itu kata mufassir yang ada. Khawatir dahulu lah. Tapi jamaah sekalian, di sini saya ingin sampaikan mufassir kini juga. Apa kata mufassir contemporary? Jamaah sekalian, ketika Nabi Yakub memberi nasihat kepada anaknya untuk mendapatkan bantuan, kan tujuannya mendapatkan bantuan makanan. Untuk 11 orang. Kemana nak pastikan 11 orang dapat bantuan makanan? Kalau datang serentak, ya mas sekalian, datang rombongan serentak dari satu pintu serentak, ya kemungkinan berjaya itu menjadi kurang. Tapi kalau 11 orang ini dipisah-pisahkan, yang sebagian lalu pintu itu, kemungkinan berjaya itu sangat besar. Kalau yang satu katalah gagal, dari pintu lain berjaya. Sebab mungkin, ialah ini 2 orang, okeylah 2 orang aku bagilah, 2. Yang ini bagilah. Ini 11 orang minta serta. Dan kamu adik-beradik. Wah, ini adik-beradik nih, 11 orang datang serentak nak minta semuanya. Mana boleh tak apalah aku bagi 1 je lah. Kan adik-beradik. Tapi coba kalau berbeza-beza, dia akan memberikan kesan, oh ini orang lain ini. Kemungkinan besar berjaya itu sangat. Apa pengajarannya? Jam sekalian. Cara itu boleh berbeza-beza. Matlamanya satu. Tapi caranya itu tidak boleh berbeza-beza. Yaitu jangan terlalu fanatik kepada cara. Jangan terlalu fanatik pada wasilah. Tujuannya apa? Dapat bantuan. Bagaimana caranya? Terpulang. Mau rombongan atau masing-masing. Elok bercerai, berpisah. Dengan berpisah akan memungkinkan kejayaan itu sangat besar. Sangat besar. Karena tadi saya katakan, mereka akan dianggap orang yang berbeza, bukan adik-beradik. Bukan adik-beradik. Nah, ini dia. Jadi banyak kata orang, banyak jalan menuju Roma.
Banyak jalan. Yang satu melalui ini, yang satu melalui ini. Silakan. Asal cara itu diizinkan oleh syarak, sila. Tapi matlamat sama. Kalau dikaitkan dengan fiqhud dakwah, jika dikaitkan dengan fiqhud dakwah, Anda boleh menyampaikan kebenaran Islam melalui cara yang Anda fikir berkesan. Sila. Asal dibenarkan oleh agama ya. Cara ini agama benarkah atau tidak? Benarkan. Dakwah seperti ini, mereka ini menurut agama dibenarkan atau tidak? Sila. Pertubuhan seperti ini menepati syarat atau tidak? Oh, silakan. Pertubuhan dakwah boleh berbeza-beza, sila. Cara berdakwah boleh berbeza, sila. Tapi matlamanya sama. Li'i'la'i kalimatillah. Jangan fanatik kepada cara. Jangan fanatik pada cara. Fanatiklah kepada matlamatnya. Asal cara itu dibenarkan agama ya. Saya tak kata al-ghayatu tubadul wasilah. Saya tak kata matlamat menghalalkan cara. Saya tak kata begitu. Memang ada cara yang halal, ada cara yang haram. Selagi cara itu diberi syarat, sila. Tak apalah saya nak melalui cara inilah. Saya nampaknya dalam menyampaikan dakwah, saya lebih suka pertubuhan ini. Sila. Yang saya nampak dalam dakwah ini, saya lebih suka, lebih selesa dengan kumpulan dakwah seperti ini. Silakan. Selagi cara itu diberi oleh syarat. Jangan dakwah yang betul mesti dengan cara seperti saya. Lah, janganlah. Cara dakwah yang menepati Islam, yakni cara yang kita tubuhkan ini. Yang cara yang lain salah. Dari mana kita tahu? Dakwah pada orang kampung. Minta maaf, yang taraf pendidikannya rendah. Tentu caranya berbeza dengan cara berdakwah yang kebenaran pada orang bandar yang tahap pendidikannya tinggi. Iya. Menyampaikan kebenaran Islam, mendakwahkan Islam kepada masyarakat yang ekonominya rendah. Kais pagi, makan pagi. Dengan menyampaikan agama Islam, sunnah kepada mereka yang ekonominya stabil. Lain. Cara boleh berbeza-beza. Cara seperti ini sesuai bagi kumpulan ini. Cara ini sesuai bagi kumpulan yang lain. Tidak ada cara yang sesuai untuk semua umat. Yaitu cara boleh beza-beza. Jangan fanatik kepada cara, jangan wasilah. Asal matlamatnya betul. Yang penting kan dapat bantuan makanan. Anda boleh lalu pintu itu boleh, pintu ini boleh. Selagi cara itu dibenarkan oleh syarak ya. Kalau cara itu haram memang tak boleh lah. Jadi fanatik kepada wasilah, mesti melalui ini. Dan ini penting. Pendidikan demikian juga. Sistem pendidikan yang paling baik itu macam mana untuk memastikan anak-anak bangsa ini berjaya. Oh, untuk negeri ini seperti ini, sila. Untuk kaum ini seperti ini, sila. Jangan kita mesti melalui satu cara saya, tak boleh. Mana boleh. Dalam dakwah demikian juga. Apalagi minta maaf. Dalam politik, parti politik itu kan hanya cara, hanya wasilah. Jadi tak boleh fanatik kepada parti politik. Ini parti yang betul kami, yang kamu salah. Bergaduh, berantem. Allahu Akbar. Baca ayat ini. Ini Quran cerita bagi garis panduan. Jangan kamu masuk ke Istana Mesir melalui satu pintu, banyak pintu. Matlamatnya sama, tapi boleh masuk dari lalu ini, lalu ini, lalu ini. Masya Allah. Tapi kadang tanpa disadari, ada setelah orang mungkin tanpa disedari atau tersilap mendakwah bahwa cara dia lah yang paling benar, yang lain salah. Jangan. Jangan. Saya pikir kurang betul itu. Ini pengajaran. Sesuai dengan cara seperti ini, sila. B, sesuai cara ini, silakan. Cara boleh
beza-beza. Tetapi matlamatnya sama. Dengan syarat, cara yang berbeza-beza yang kita boleh pilih itu asal ia dibenarkan oleh syarak. Itu maksud saya. Kita tak kata al-ghayatu tubarrul wasilah ya. Ini bukan maknanya menghalalkan segala cara, tak boleh. Yang penting dapat, segalanya boleh. Oh, bukan begitu maksud saya ya. Maksud begitu. Ini dia untuk rahsia yang difahami oleh ulama-ulama kontemporer ini. Walau bagaimanapun, Nabi Yakub memberitahu kepada anak-anaknya, wahai anak-anakku, walaupun ayah sudah berusaha, baginda kamu nasihat, dan kamu pun nanti akan ikut apa kata ayah. Kita telah melakukan satu ikhtiar dalam keadaan yang paling maksimum. Tapi anak-anakku, kamu kena tahu, wa ma ughni ankum minallahi min syai'. Ini akidahnya ini. Unsur tauhidnya di sini. Dan aku tidak boleh memberikan apa-apa manfaat pada kamu. Nasihatku ini tidak memberikan apa-apa manfaat, nak. Ikhtiar kita ini tidak memberi apa-apa kesan, nak, jika Allah menghendaki lain. Artinya nanti kita berjaya atau tidak dalam usaha kita ini, kita selamat atau tidak, kita menghadapi masalah atau tidak, bukan semata-mata ikhtiar kita, bukan semata-mata karena kamu telah dengar nasihat ayah, tapi semata-mata apa kata dia, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila ia sudah putuskan yang berlaku itu merah, ya merah. Walaupun kita cubalah mengubahnya jadi putih. Kita nak putih, tapi bila Allah kata merah, merahlah. Itu maksudnya. Jadi tetap saja, walaupun kita wajib berusaha dan berikhtiar, kita tetap yakin yang kita lemah. Kita hanya diberikan peluang oleh Allah untuk berikhtiar sesuai dengan sunatullahnya, tapi penentu hasilnya yang terakhir adalah dia. Bahasa yang mudah, kalau kita nakkan nilai 10, saya mau nilai 10. Oh, ya 10. Itu 10, maklumat kita 10. Kita buat langkah kerja. Macam-macam langkah kerja. Bukan satu ya. Langkah kerja untuk mendapat nilai 10 bukan satu. Macam-macam. Abwabim mutafarriqah istilahnya. Langkah pertama, pintu pertama untuk dapat nilai 10, 5 campur 5. Itu pintu pertama. Kita tempuh. Pintu kedua, 5 darab 2. Pintu ketiga, 7 campur 3. 4 campur 6. 1 campur 9. 12 tolak 2. 15 tolak 5. Puluhan pintu-pintu. Kita coba masuki. Yang kesemuanya, ingat ya, kesemuanya, menurut sunatullah, boleh menghasilkan nilai 10. Itu masuk pintu Quran. Tak boleh orang untuk mendapatkan nilai 10, hanya ada satu cara. Tak boleh tidak. Yang ini 5 campur 5. Yang lain salah. Mana boleh. Itu saya tadi. Jangan fanatik kepada langkah kerjanya, pada caranya. Semua langkah tadi betul. 5 campur 5, 5 darab 2, 8 campur 2, 15 tolak 5. Semuanya menurut sunatullah ini 10. Setelah langkah-langkah kerja, pintu-pintu semua telah kita tempuhi, kita serahkan kepada Allah. Ya Allah, aku serahkan pada kamu ikhtiar hamba-Mu ini. Karena kami tak ada kuasa untuk menentukan hasil langkah kerja kami. Yang berhak menentukan hasil langkah kerja kami adalah Engkau. Jika Engkau menghendaki ini hasil usaha kami 10, ya, kami dapat 10. Tapi jika Engkau menentukan hasilnya kosong, ya kosong. Itu maksud wa ma ughni
ankum minallahi min syai'. Kena yakin itu. Jadi tawakal itu menyerahkan segala keputusan keputusan kepada Allah selepas kita berusaha dalam keadaan yang paling maksimum. Dan kita terima apa saja keputusan Allah itu. Jangan kita telah takkan putusan, ya Allah, hamba-Mu telah melakukan langkah kerja. Macam-macam pintu telah kami masuki. 5 campur 5, 5 darab 2, 7 campur 3, 15 itu semua. Dan hasilnya mesti 10, ya Allah. Kalau tidak 10, kalau hasilnya bukan 10, hamba-Mu tidak puas hati. Hamba-Mu tak terima. Bukan begitu. Tawakal itu mana dalam diri kita masih kosong. Gitu. Terpulang pada Allah. Bila Allah bagi kita 10, itu rahmat Allah. Rahmat Allah. Ikhtiar kita Allah hargai sebagai ibadah. Hajat kita dikabulkan sebagai rahmatnya. Allahu Akbar. Bila Allah bagi kita nilai kosong, ikhtiar kita diari sebagai ibadah. Walaupun nilainya kosong, Allah bagi. Berbeza dengan kemauan dan kehendak kita, tapi Allah pilihkan yang terbaik. Mungkin Allah belum bagi kita pada saat itu. Allah akan simpan kemauan itu lain kali. Karena mungkin masa itu, menurut Allah, masa yang belum sesuai bagi kita untuk menerima keputusan itu. Karena Allah pilihkan yang terbaik. Akhirnya ridha. Sehingga orang ikhtiar dan tawakal itu tak akan sedih. Ini tawakal tapi sudah membayangkan, ya Allah mesti ini. Ya macam istikharah lah jamaah sekalian. Bingung nak mikir, lalu istikharah. Dalam Islam ada istikharah. Ya sudah, mohon pada Allah. Tapi jangan kita telah menetapkan. Ya Allah, aku istikharah. Tapi mesti ya Allah. Hamba-Mu minta engkau mesti bagi Kalau bukan tak puas hati. Itu bukan istikharah. Hamba-Mu ni nak mesti ya Allah. Kalau engkau bagi B, hamba tak puas hati. Itu bukan tawakal. Orang tawakal ni hatinya kosong daripada apa keputusan yang Allah akan berikan. Sehingga apa yang Allah berikan, lapang. Ini dah kata bertawakal pada Allah, kata dah serahkan pada Allah, salah istikharah. Tapi ketika Allah bagi sesuatu keputusan yang berbeza dengan kemauannya, dia mengeluh. Itu bukan tawakal itu. Itu bukan tawakal. Tak tahu apa namanya. Tawakal namanya. Tawakul. Batal tawakalnya. Jadi tawakal itu yakni sebelum, semasa, dan selepas. Ini maksudnya. Jadi Nabi Yakub mengajarkan satu dasar akidah yang luar biasa. Seakan-akan bahasa mudahnya kita nak sebagai manusia disuruh untuk berikhtiar. Selagi ada kemampuan, ikhtiarlah. Selagi masih ada pintu untuk kita ikhtiar, buatlah. Buatlah. Sedaya upaya. Tapi selepas kita puas berikhtiar, semua jalan telah kita tempuh dalam keadaan paling maksimum, keputusannya kamu serahkan sepenuhnya kepada Allah. Biar Allah, dia yang menentukan hasil ikhtiar kita, dan kita menerima dengan lapang dada apa saja yang Allah putuskan terhadap usaha kita. Bila Allah berikan keputusan sesuai dengan permintaan kita, syukurlah. Syukurlah. Tapi jika Allah beri keputusan berbeza dengan apa yang kita kehendaki, sabarlah, bahkan syukurlah. Bahkan syukurlah. Sebab ada orang kata, laisal faqihu. Bukan orang yang faqih namanya. Bukan orang yang berakal namanya. Malam ya'uddal bala nikmat. Orang yang belum dapat menganggap bala itu sebagai nikmat. Malam ya'uddal nikmat bala. Dan dia belum menganggap nikmat itu sebagai bala. Macam mana tu? Seseorang belum dikatakan cerdas fikirannya.
Seseorang belum dapat dikatakan faqih dan faham betul akan agama Allah selagi ia belum menganggap musibah itu nikmat dan nikmat itu musibah. Dalam tu maknanya jemaah sekalian. Sebab kita biasanya menganggap musibah lah karena kita tak suka. Nikmat lah. Tapi orang benar-benar faqih, faham betul agama, menganggap musibah itu nikmat. Allah tak kabulkan hajatnya, itu bukti Allah sayang dia. Masya Allah. Allah gagalkan usahanya, itu nikmat baginya. Allah. Tidak dikabulkannya doanya, itulah anugerah terbesar Allah baginya. Sujud syukur. Bukan karena termakbul hajatnya, tapi malah kerana Allah belum kabulkan. Dan melihat nikmat, kemakbulan doa, kemudian itu makin takut kan, ini jangan-jangan ini musibah ini. Ini ujian nih. Sehingga sikap berhati-hatinya luar biasa. Itu orang yang benar-benar menghayati kehambaan dirinya di hadapan kekuasaan Tuhannya. Karena kita ni la haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. Kita ni inna lillah wa inna ilaihi. Masya Allah. Semuanya Masya Allah. Masya akana wa malam yasha lam yakun. So itu Nabi Yakub kata, nak ma'ugni angkum minallahi min syai'. Supaya anaknya tidak, oh kalau aku amanah, aku ada committed tentang janjiku pada orang tuaku, aku dengar nasihat ayahku, aku patuh perintah dan arahannya, pasti kita berjaya. Agar anaknya tidak punya fikir seperti itu, Nabi Yakub kata, nak ma'ugni angkum minallahi min syai'. Ayah tidak dapat memberi apa-apa manfaat paduna sikit pun jika Allah menghendaki lain. Ai fa'lam anna al-insan ma'murun bi an yura al-asba' al-mutabara fi hadzal alam. Ya. Supaya anaknya tahu, kita tahu bahwa kita ini memang dalam hidup disuruh oleh Allah untuk menjalani kehidupan sesuai dengan sunatullahnya. Ya. Sakit ingin sembuh, berobat. Miskin ingin kaya, bekerja, berusaha rajin. Bodoh ingin pandai, belajar. Tertindas, terzalimi, ingin merdeka, berjuang. Ya. Lapar, ingin kenyang, makan. Itu sunatullah. Wa ma'murun bi ayatina bi an la yasulahi illa ma qadarahullahu alaihi. Tapi ada yang sama, kita juga diperintah oleh Allah untuk meyakini bahwa semuanya itu tidak akan terjadi, tidak akan berjaya kecuali apa yang Allah telah takdirkan. Artinya nanti yang berlaku pada diri kita bukan semata-mata karena ikhtiar kita, walaupun ikhtiar kita itu menepati sunatullah, tapi yang berlaku apa yang Allah takdirkan. Dan itu, Masya Allah itu. Bukan karena kita telah mengikuti sunatullahnya yang berlaku, tapi karena masyiatullahnya. Api memang panas. Boleh membakar, iya. Saya itu elakkan. Jangan dekati api kalau tak mau terbakar. Tapi ingat, api yang panas boleh membakar atau tidak, memadorkan kepada yang dibakar tidak, bergantung pada kehendak Allah. Tidak pasti. Sunatullah hanya bersifat nisbi, relatif. Buktinya api. Nabi Ibrahim dicampur dalam api, selamat. Pasal apa? Iya, karena api itu sendiri tidak secara otomatis, tidak secara mutlak boleh membakar. Bergantung. Membakar, ke tak bakar, bergantung kehendak Allah. Menurut sunatullah, bila kita tercampak, terhumban di sungai, banjir deras, tenggelam, mati. Saya itu janganlah coba-coba menyelam dalam sungai berjam-jam, mati kita. Jangan langgar itu sunatullah.
Tapi mati atau tidak, hakikatnya bergantung pada masyiatullah. Jika Allah kehendaki, orang tenggelam dalam air berjam-jam, berhari-hari pun tak mati. Contohnya Nabi Yunus. Nabi Yunus bukan hanya tenggelam dalam air, ditelan dalam perut ikan. Bayangkan. Tersorok dalam perut ikan. Ikan berenang dalam dasar lautan. Bukan sehari dua. Berminggu-minggu. Tak mati. Itu mati atau tidaknya bukan pasal ditelan ikan atau tidak. Kalau ikut sunatullah, orang ditelan ikan, mati. Itu sunatullahnya. Tapi sunatullah hanya bersifat nisbi. Berlaku atau tidak bergantung pada masyiatullah. Ya, masyiatullah itulah bersifat mutlak. Dan bersifat pasti. Masya'akana wa malam yasha' lam yakun. Tapi jangan hanya karena kita sudah yakin bahwa yang berlaku itu 100% kehendak Allah, lalu kita abaikan sunatullahnya. Tidak boleh. Ya? Tidak boleh kita. Karena yakin 100% bahwa yang berlaku itu kehendak Allah, lalu kita tidak menjalani hidup sesuai dengan sunatullah. Bodoh tak mau belajar. Sakit tak mau sembuh, yakin tak mau berubat, ingin sembuh. Dengar siapa? Alah, aku sakit tak payahlah berubat. Nanti kalau Allah takdirkan sembuh, sembuh dah. Walaupun aku tak berubat, kalau Allah takdirkan sembuh, sembuh. Walaupun awak berubat sana sini, kalau Allah takdirkan tak sembuh, tak sembuh. Sudah. Kalau Allah takdirkan kita pandai-pandai, walaupun tak belajar. Tapi kalau Allah dah takdirkan kita bodoh, belajarlah berpuluh tahun. Tetap bodoh. Kalau Allah takdirkan kenyang, kita kenyang walaupun tak makan. Tak boleh. Jadi kena digabungkan. Karena berikhtiar itu, menjalani kehidupan sesuai dengan sunatullah itu perintah Allah. Bila kita dapat apa yang Allah berikan, Allah hargai kita. Kita dapat pahala. Hasilnya, terpulang pada dia. Walaupun mungkin ikhtiar kita itu dari segi logiknya tidak akan menghasilkan apa-apa, tapi Allah hargai. Saya beri satu contoh. Yang sekalian ini sengaja saya jelaskan. Karena ini penting. Ini pengajarannya ya. Sebab kalau tengok sejarahnya, simpel aja kan. Nabi Yakub pesan sudah gitu aja. Tapi pengajaran ketika Nabi Yakub beri nasihat, Nabi Yakub kata, tidak beri manfaat nak kalau Allah kehendaki lain. Itu poinnya. Itu masalahnya. Tadi saya kata, kalau kita sudah berikhtiar sesuai dengan sunatullah, makna kita telah beribadah. Allah hargai. Sama nanti Allah kabulkan atau dia ikhtiar kita, itu urusan Allah. Hatta jika sebenarnya ikhtiar kita itu, katakanlah, ikhtiar kita, dari segi sana tidak memungkinkan kita mendapatkan apa yang kita harapkan, Allah akan hargai. Contoh mudah. Ketika Hajar alaihassalam, istri Nabi Ibrahim, sudah kehabisan minuman. Air sudah habis, sedangkan dia perlu minum. Ismail yang masih baby perlu minum. Hajar tidak duduk termenung, tidak bertumpang dagu, berpeluk tubuh. Lalu, ya Allah, aku di sini nih, ditinggalkan oleh suamiku. Dan suamiku meninggalkan aku dan aku di sini, kemauan kamu. Sekarang, aku dahaga, tak ada air, terpulang pada kamu. Sebab aku di sini, perintah kamu. Karena perintah kamu, sekarang aku tak ada air, terpulang. Tak aja tak begitu. Walaupun dia sedang menjadi Allah, tidak berserah. Dia berikhtiar. Iya ya, air tak ada. Aku mesti cari air. Tinggalkan anaknya Ismail, pergi ke tempat yang diyakini ada air, atau yang berharap di situ ada air. Mana dia?
Lari antara Safa dan Marwah. Secara ringkas. Kok di situ adalah mata air ke sebuah lari. Bukan sekali dua. Kali-kali. Masalahnya jam sekalian. Jangankan Hajar alaihissalam lari pergi balik Safa Marwah hanya 7 kali. Kalau dia lari antara Safa Marwah 7.000 kali sekalipun tak akan ada air antara Safa dan Marwah. Ya kan memang Allah tidak ciptakan air di situ. Maknanya Hajar mencari air di tempat yang tidak ada air. Mana mungkin? Tapi Hajar tak tahu yang di situ tidak ada air. Yang pasti dia berikhtiar. Walaupun di tempat yang sebetulnya tidak memungkinkan ia dapat air. Apakah sia-sia usaha Hajar? Jangan kata sia-sia. Kalau ikut sunatullah macam sia-sia. Tapi Allah menghargai. Ya Allah, Hajar hambaku rupanya betul-betul lah berikhtiar. Mengharapkan rahmatku. Dia yakin bahawa segala sesuatu yakni bergantung pada aku. Dan dia telah melakukan ikhtiar sebagai perintahku. Walaupun dia mencari air di tempat yang tidak ada air. Aku hargai ikhtiarnya. Ya, Allah hargai ikhtiar Hajar. Lalu Allah berikan air. Bukan antara Safa dan Nun, tapi di Zam-Zam. Allahu Akbar. Artinya apa? Allah berikan air kepada Hajar dan Ismail. Bukan di tempat Hajar mencari air. Masya Allah. Itulah ikhtiar. Jadi walaupun mungkin ikhtiar kita di sunatullah ini tidak memungkinkan kita berhasil bagi sunatullah, Allah hargai. Itulah hidup. Sehingga Hajar sebenarnya tidak boleh mendadak. Oh tengok, pasal aku rajin berikhtiar, aku dapat air. Tak ada. Itu bukan ada situ. Itu tujuannya. Situ kalau kita berikhtiar dan berjaya, jangan mendabik dada. Pasal aku ikhtiar pas. Bukan. Itu Hajar. Dan banyak contohnya dalam Al-Quran seperti ini. Maryam alaihissalam. Sebagai contoh yang sekali. Maryam alaihissalam ini kan, ya Allah, satu apa ya? Perempuan muda lah. Yang mengandung, di masa untuk melahirkan anak, di tempat yang sunyi, seorang diri, tak ada siapa yang menolongnya. Jangankan dokter, bidan pun tak ada. Bersandar di pokok taman. Dia ketakutan macam mana nanti nak mentauhidkan anaknya. Bila Yahudi tanya, nak cerita yang sebenarnya mereka tak percaya mana ada anak lahir tanpa bapa. Kalau mereka Maryam tak jawab pula, mereka akan tuduh Maryam berzina, itu sudah pasti. Maryam bingung, ketakutan. Belum lagi penat, letih, lapar, dahaga. Apa kata Allah kepada Maryam? Hussi ilaiki bijid'in nakhlah. Maryam, tolong kamu pegang pokok tamar yang besar itu dengan tanganmu. Pegang. Lalu gerakkan, guncangkan, gegarkan. Pertanyaan saya, menurut sunatullah, adakah tangan Maryam yang halus, perempuan muda yang baru bersalin, memegang pokok tamar yang besar, lakukan itu, bergegar pokok tamar itu? Tak mungkin bergegar kan? Bergerak tak mungkin. Apalagi mengakibatkan buah-buah tamar kurma itu jatuh berguguran. Lagi tidak mungkin. Tapi itu ikhtiar yang Allah suruh perintah Maryam untuk lakukan. Maryam hanya segera pegang dan itu sekat itu ikhtiarnya. Selebihnya nanti Allah yang teruskan. Setelah Maryam melakukan ikhtiar sesuai dengan kemampuan yang ada untuk hanya pegang, tusakit alaiki rutoban janinya. Pokok tamar itu tiba-tiba menggugurkan, menjatuhkan berguguran rutab janiyah. Buah tamar kurma yang masih basah, masak ranum.
wahal untuk membolehkan buah tamar itu jatuh kan, pokoknya kan diguncangkan dengan sangat kuat lah. Itu mungkin dengan apa ya, dengan bulldozer ke dengan apa, wallah alam lah digugat. Tapi tidak, Maryam menyuruh itu. Tengok usaha Maryam, sikit aja, sikit. Tapi itulah yang Allah suruh. Jangan tinggalkan ikhtiar, walaupun hanya setakat macam tu. Itu perintah Allah. Dan itu ibadah. Seterusnya nanti selebihnya Allah yang akan menentukannya. Wah, jika Allah menghendaki, kenapalah Allah suruh Maryam berutia macam tu? Wah, tidak berkesan apa-apa. Allah boleh saja terus bagi Maryam makanan tanpa perlu berikhtiar, karena Maryam pernah mendapatkan itu, pernah diperoleh itu oleh Allah ketika Maryam berada di mihrab Nabi Zakaria. Kerjanya hanya ibadah. Allah bagi rezeki tanpa hisab. Nabi Zakaria pun terkejut, macam mana dapat rezeki? Maryam kata, innallaha yarzuqu may yasha' bighairi hisab. Nabi Zakaria, ini daripada Allah lah. Allah bagi rezeki pada siapa dia tanpa hisab. Maryam pun tak tahu, Nabi kata tahu-tahu ada. Tengok. Bila Allah kehendaki, itu kelancaran kudratnya. Tanpa ikhtiar sedikit pun. Sekarang Maryam dengan keadaan yang penat, letih, lemah, untuk mendapatkan makanan, Allah suruh ikhtiar. Walaupun hanya itu. Masya Allah. Itulah hidup nih. Jadi gabungan antara ikhtiar yang dipilih oleh Allah secara syar'i dengan tawakal serah daripada Allah. Jika ikhtiar kita terkabul, kita mendapatkan sesuai dengan apa yang kita harapkan, syukurlah. Karena Allah telah menghargai, memberikan kita pahala bagi ikhtiar kita, dan Allah memberikan rahmat kejayaan. Bila Allah berikan pada kita tidak sesuai dengan harapan kita, walaupun kita sudah pernah ikhtiar, sabarlah. Karena itu adalah nikmat juga. Ketika Allah tidak kabulkan hajat kita, itu adalah nikmat, itulah pemberian Allah. Mungkin karena masanya belum sesuai, Allah akan pilihkan masa lain yang sesuai. Atau mungkin jiwa kita belum bersedia menerima anugerah saat itu. Jiwa kita masih lemah. Dan sebenarnya yakinlah Allah sentiasa memberikan yang terbaik bagi hambanya, yang baik kepadanya. Ini antara ikhtiar dan tawakal. Antara kewajiban menjalani kehidupan sesuai dengan sunatullah dan kewajiban berserah diri hanya pada Allah. Yakin bahwa segala yang berlaku itu semuanya atas kehendak Allah. Bila Allah kehendaki merah, merahlah. Apapun usaha untuk mengubahnya gagal. Itu yang diajarkan oleh Nabi Yakub kepada putra-putranya. Jadi sudah diselitkan keimanan yang jitu sekali. Sehingga bila berjaya tidak akan angkuh dan bangga, dan bila gagal juga tidak akan putus asa. Karena Allah tak suruh kita bangga ketika berjaya, dan Allah pun tak suruh kita putus asa bila gagal. Syukur, sabar. Sabar, syukur. Jamaah sekalian, nampaknya itu saja sebab saya sampaikan. Sebagiannya, karena sebenarnya banyak nih ya, poin-poin akidah dalam ayat ini. InsyaAllah nanti kita tambahkan bila ada kesempatan. Yang benar pada Allah jua. Yang silap kelemahan saya sendiri. Mudah-mudahan Allah memaafkan, mengampunkan segala kesilapan kita dan kita pada jalan yang diridainya. Mari itu dengan bacaan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak. Astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihaati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum